Dyma un o sefydliadau amaethyddol hynna Cymru. Fferm Pwllpeiran ger Cwm Ystwyth. Nes ymlaen eleni, mi fydd yna bron i 40 mlynedd o waith ymchwil amaethyddol yn dod i ben, pan bydd y lle ma'n cael a'r ffarm yn cael ei gwerthu. Dechreuodd yr ymchwil yma ar ddiwedd y 19fed ganrif, pan oedd y ffarm yr rhan o stad yr Hafod. Yna, yn ystod 30au'r ganrif ddwytha, pan oedd amaeth mewn cyflwr difrifol, daeth Sir George Stapleton yma, a sefydlu cynllun glaswellt Can Hill, gyda'r bwriad o wella'r math o laswellt oedd yn tyfu ar yr ucheldir. Ym 1955, daeth Pwllpeiran yn eiddo i Maff, yr hen weinyddiaeth amaeth, sy'n cael ei logi i Edas ym 1988. Un sy'n gyfarwydd ar ffarm a'r gwaith ymchwil ydy Mair Morgan. Mae llawer o gwaith fi wedi wneud fan hyn wedi bod gyda'r David, tipyn bach gyda'r croesbrwydau a hefyd gyda Cymdeithas Adfer Mymogion Plymlimon a hefyd tipyn bach o gwaith gyda Parasites hefyd. Siwr iawn, a fysach chi'n dweud bod y gwaith yna wedi bod yn hanfodol bwysig i ffermio yn yr ucheldir? Ydw, fi'n credu bod llawer o gwaith sydd wedi mynd mlaen fan hyn dros y blynyddoedd wedi cael effaith ar pethau, yn wedig pethau fel gwaith cynnal gyda feed blocks. Mae hwnna wedi cael llawer o effaith ar ffermwyr ucheldir a'r ffordd maen nhw'n bwyd ar David. A hefyd y gwaith gyda vitamin E a llai o colled gyda wy. Mae'r ffarm ma'n ymestyn dros 2,500 o erwe i gyd, ac yn codi o ryw 200 o droedfeddi, fyny hyd at fan hyn, 2,000 o droedfeddi uwchben lefel y môr. Nôl yn 2010, roedd yna ryw 1,200 o ddefed Cymreig a phenfrith yn pori yma. Erbyn hyn, mae yna gwta 300 o wyn, a'r rheini ar arbrawf EID. Ond, o pethau'n wahanol iawn yma, estalwm. Un sy'n cofio Pwllpeiran ar ei ore yw Gwilym Jenkins. Fe oedd ar bwyllgor rheoli'r ffarm am gyfnod ac yn aelod o camp. Cymdeithas Adfer Mamogiaid Plymlimon. Oedd rhaid ni roi bobi 20 dafad, yr un, i'r gyfnitha fel bod diadell o 300 o ddefed o'n ni. A o'n i fod i roi y defed gorau a ddod ni. A gofalu bod y dannedd pob un yn iawn. A fe gyson ddefed neill diol o dda. 300 o ddefed da. Ond oedd yr un ffurfiaeth wahanol deip o ddefed yn di. Ond pam oedd y cwbl i ben, fe rhannwyd y defed nôl wedyn yn di. Wel, oedd y defed wedi newid. Wel, oedd yr un ffurfiaeth yn un o gyd. Oedd yn syndod. Anhygol bod ni wedi gallu cael y defed i ddod un ffurfiaeth i'r defed yma ni, a defed da. Un o'r penaethiad fi'n gweithio am Pwllpeiran o 1968 i 1986 oedd Gwilym Roberts. Y lle diddorol i weithio, a mae'n debyg bod wedi bod yna wrach am y cyfnod mwyaf rhamantus yn Pwllpeiran pan oedd pwyslais argynhyrchu. A lot o dyrialon yn mynd ymlaen. A wedyn ydych chi'n cael cyfarfod lawer iawn o bobl yn dod yna. Neu'n wedi ar ôl dechrau gwella tir mynydd. Mae partion yn dod o'n hwyr mynydd. Ac oedd methu credu bod clofar yn tyfu ar y richter o 500 rodrar i 1900 rodrar. Bellach mae'r ymchwil wedi dod i ben a'r stoc i gyd wedi gwerthu. Ond am 300 o wyn sy'n rhan o arbrawf EID. Ond mae dipyn o waith arloesol wedi cael ei wneud yma. Bys yna lot o waith i wneud yn y cynnar 80au efo byrnau mawr yn bethau newydd iawn yr diwydiant amser ni ac bys yna lot o waith i wneud yn y shed ma'n hyn efo gwahanol type o feeders a'r ansawdd y seilage. A roedd hynna hwb ymlaen i gadw'r defed ma'r y bryniau hirach dros y gia. Oeddech chi wedi cael argraff o sut oedd y ffarmwr cyffredin yn edrych ar eich gwaith chi? Oeddech chi'n teimlo bod chi'n cael eich gwerthfawrogi?
Dwi'n credu, oedd e'n, achos oedd yr abrofi mi ymlaen yn ddigon onest i fan hyn, i gael pawb gael gweld da a'r drwg, ac oedden nhw'n gallu dod mae'r diwrnod agored, ac cael gweld a pigo darna oedd yn siwtio nhw gartref, ynddi. Mae'r tir yma yn anodd iawn i'w ffermio, gyda dim ond 120 o erwe yn addas ar gyfer sylwair. Does e ddim modd tyfu unrhyw fath o gnyda tir ar yma o gwbl. Un sydd wedi bod yn gweithio'r tir yma ym Pwllpeiran ers bron i 20 mlynedd ydy Bernard Griffiths. Wel, yn yr ardal mae'r ffarm, o'n i'n canolbwyntio'r gwaith ymchwil ar y planhigyn fach sef y Calwna Vulgaris neu'r Grig fel ni'n nabod e. O'r pwysyn deiar yma tua 72 hectar o faint. Mae wedi'i rhannu yn 12 gwahanol rhan sy'n edrych ar 4 triniaeth wahanol lefel o stocio a wahanol gymysg o anifeiliaid. Yn ogystal â yna, mae fe'n rhan o'r system. Ni wedi bod yn pwysio'r defed ar rwyn i gael mesur y cynnyrch a hefyd canolbwyntio ar yr effaith ar y planhigion. So, hyd y gwela i, da chi yn trio cael y cynhyrchiant a'r gofal dros yr amgylchedd i gydweithio. Mae'r ddau yn gydweithio, di wyn ddim yn anatod o'r llall. Mae'n bwysig bod ni'n edrych ar ymwthyddiaeth a'r ymgylchedd. A beth yw'r prosiect sydd yn digwydd ar hyn o bryd gyda'r wyn sydd gyda chi ar ôl yma? Ni'n edrych ar EID yn yr wyn. Mae'r system ar hyn o bryd, mae tagiau electroneg i gael. A ni'n cymharu reina gyda'r microchips bach sy'n ei gael yn rhoi yn yr wyn. Welwch chi, mae'r milfeddygon yn rhoi nhw mewn cyffylau a mewn cwn. Wel, ni wedi bod edrych ar potensial rheini mewn wyn. A ni'n rhoi nhw mewn wahanol rhannau o'r cyrff, tu fewn y goes neu wrth bôn y glist, a dilyn nhw trwyddo wedyn trwy hoes nes bod nhw'n mynd i'r rhyddi. Mae sôn wedi bod am gau Pwllpeiran sawl gwaith dros y blynyddoedd. Nôl y 1991, bu'r ysgrifennydd gwladol David Hunt yn ymweld â'r ffarm i sicrhau gweithwyr fod eu swyddi'n ddiogel a bod dyfodol llewyrchus i Pwllpeiran. Ond erbyn heddiw mae'r stori wedi newid yn sylweddol. Mae EDAS wedi cyhoeddi na fydden nhw fforddio cynnal ymchwil amaethyddol yma ym Pwllpeiran mwyach. Heddiw mae'r defnydd o'r ucheldir yn newid. Yn lle cynhyrchu bwyd a magu defed a gwartheg, mae'r pwyslais bellach ar goedwigaeth a chynhyrchu trydan. Roedd dirprwy weinidog amaeth Llywodraeth Cymru, Alun Davies, ddim yn gweld bod unrhyw ddewis ar gael iddo, ond gwerthu Pwllpeiran. Mae EIDAS wedi gweud bod nhw ddim angen gwneud y gwaith am Pwllpeiran fel nhw wedi yn y gorffennol. Dyn ni wedi chwilio am bobl eraill fysa eisiau gwneud ymchwil y fanno, a maen nhw'n gweithio ni bod yna ffyrdd gwahanol bod nhw'n gallu gwneud y fath o ymchwil sy'n angen i wneud. A felly, dyn ni'n symud i werthu y ffarm. A beth dyn ni'n awyddus i nawr, dyn ni wedi sicrhau bod pobl, os neb yn mynd i colli swyddi, fanno dyn ni'n gobeithio bod ni wedi sicrhau 2 bobl ar y ffarm, so neb yn colli mas oherwydd hynny. A nawr dwi'n awyddus iawn bod pobl lleol yn cael y cyfle i brynu y ffarm, felly dyn ni'n gwerthu y ffarm fesel lot, so dyn ni ddim yn gwerthu y ffarm yn ei gyfanrwydd. A wy'n gobeithio bydd hynny yn meddwl bod ffermwyr lleol yn gallu gwneud byd amdano fe. Mae EDAS wedi cyhoeddi bwriad i agor 2 canolfan newydd yn yr ardal, 1 swyddfan Aberystwyth a 2 ganolfan yn Llanafan. Ond mi fydd yna sawl person yn teimlo'n chwythig iawn wrth feddwl na fydd yna ddim ymchwil yma ym Pwllpeiran.